Adn pn simbang sa dangar a di niyan kapangandongan. Maana niyan ba ibasa a karibo na maana niyan paman kadalngan i manga tanda i lakowan i. Ano kna ba sigowana ka sasapikiran na maya amo. Adangadangan a sasakaran da manina amo bo pamakadan. Na niya bibantang a bana, iya tapanindagan. Na niya bibantang a bana, kna mabo parandang magi limo sa kapagali. Na di kna mabo tompong na amal pmbangkasm. Isa rino na kanggali. Kasiya mana sanagi. Inawa ko na tambo ko pada pikiran, na toko pada pandapatan. Adedeng, adedeng, adedeng. Isa rino na kanggaling, na sasadika. Adang a pateng, na toko pada pandapatan. Ani radang a bakasiwatan. Adedeng, adedeng, adedeng. Na sa ko pamikir sa di maadon namba. Na ilang aga ilombang a ngaran. Dan a kowan i enaka papangabongan ako gawii. Ede danding na padataw oni ginawa ko karibo. Sa saya ko bo kanggaling, na lambit ako lang ako. Na papanan. Dan ako eda, isa nilan naman, talo ang pangani, ginawa ko karibo. Na dedeng, na dedeng, na dedeng, sa saya bo kapandapatan. Alambit ako lang ako bo. Di ilmasa kanggali. Tayan ako papoatayan, pangani a sa intan, a pangani sa angkono, sa timpo ba isang, no sabanang ba, a panggibason, banal ba panawala. Ginawa, kailang ako, na pagitong ka sa mapiya, na itong ka, asaligan ka, kagiya sa kilamig na, kna di ka katawan. Isa kna, isa ninda, dedengan, dedengan. idni, anda na pan sa namangaya, sa nangapan kabimban sa mangagi. Anda na pan mangkomoon na senang a makabiyai ila sa lomba a ngaradan a kowan i. Taman a bon so kadalo na manga bon so kambaliban. Diding, diding na di, diding na gamanat sa panganay. Na tampidan sa asa gona na misalimbago mikila minobaya a pandapat i ginawa ko karibo kaponan sa adan ka. Sa ilmang sa kanggali, kagina so pikil ko sa kano pakanay banto na da pn a manga sa alal sa tig na da pamon a manga pangasili iran da pangasiwata na ogaid sa sagoran na niya bebantang angagonola sagoran panangatimpo ni kisalang o pikiran na sagoran panangatimpo ni kipasi ino pikir kagina naya anina saragana na kapamikir ako na sa opama pamatangakana na di sarindo akanggaring na sakodan na pamatangakana na da kapanganda pangatako sa opama pambkna iran da ba ziwata na sangkobon pambkna. Panganing ko tago. Opama aya bo ba na mambasaradan angka. Iyan angka bo i pagila sa manga ginawa ko ani. Di ka kasasay omo sa ombay na karna mana taga-taga di ka. Baga-baga di ka, di ka. akn o kolintang a kataknan o gading, kagiya na sa kiyanin a dridindi, andang bo na kabani di kalimo sa karoma, andang na kataknan i limo sa kajiwata sa mamba sa radan ka a dridindi, da ngka pmagada, da ngka pmabatal oni taindo a korona atawa limo korona di ginawa na kalamig. Kna sa kisotaw di malilingay sa tik, kna sa kisambayong, dridindi, na sa nangaba di mindoan sa ino masa kanggaling, dridindi, ka mangalintan o dako, sa kiramba so mama, dridindi, andang a malilingay, ogaid iyan i sa gadi nangka bo kagada, mading ka bo kasagipan, ira taindo a korona di ginawa na kalamig, dridindi, ogaid iyan i sa gadi a mangkani paroma na opama na mbebantang, randanan ako nangka, opama na mbebantang, a talikodan ako ngka, sa da ngka pmataman, da ngka pmabatal oni ino masa kanggaling, dridindi, aya ko bo pangani sa lomba a radan ka, dridindi, ibarat anan, dridindi, pamakatito ka bo di madait a tarokonan, pamakatito ka bo di dait a polondangan, mamba sa radan ka, kanding, dridindi, kangadalagan man, dridindi, kangadalagan a taw di di mindoan sa galing, kangadalagan a taw di di malilingay sa tik sa kaparanggoyod o tik. Na panona ako a dagon. Na masodi ko manga tika. Di manakangada na madangada. Kalaw da di ko maako. Di madala mapangakada. Di kapanggiginawai ta sa kemana sa kanatan. Sa biran sa sagona. Kaandiro bo da na ko. Aya ko a katawan. Adi ta kang pangagayonan. Driver ka tinda ka? Dinganan di, dinganan di. Adi dinganan di, dinganan di, dinganan. Da dn a maragayati. Da mo agata ka atiga. Naka ilangan ako da na siyaba. Ni odi na gandi ngati. Ni kapangangampon ino. Odi ragi ini inga atiga ako. Sa di ka sowakat i bandi ko lalakawan a sanang. Kakandara binarido na katgbang litangin na ogaid daya. Anina sangalag na ogaid daya salindang. Na diding, na diding, na diding. Asya manakani paloma, na matag ko pangaliyo. Ka di bo moalya, ka si matag, ka kaya di na ko madang ako, matag a pangako no. Na adi mo tebo ka asolong, na mamarani kano otang, na aya mana mantang. Abana, na kazang a barati gelantang, ando, kati gelati gelantang. Anya itan, ana akulis, na di ta pn matag matay. Ino di ta kamnapa, ago kita, na so, andang a pinambaloto. Tongan a dang wagonan. Dedeng na dedeng, dedeng. Na pangisokoran ako ago. Para gini. Ati kang ako na mana asibay a samrang. Dedeng na dedeng na dedeng. Na pangisokoran ako ago. Sa oni na gani ngati, na taman a kiwi. Ino resang ka, di gida paga ontawan. Oni na gani ngati, igagaginaya, nina salag, ga. Aya dn a manga pangalogong, ikalogong a kolong, sa kapzd a posanang, a manasiba, aya babay, inda na kon na da pd, ka sa dn a bapa, na logong, ni kalogong a kolong, sa kapzd a posanang, ka makamapkalolong, ka manabngdo, a kinapadn, na a manasibaya, ana, na diding, diding, na diding, na manasiba. Aya tayang, na kanang kadi katawan, ni mangoda si palomo, na opama ka gmandigi, a atang mangkodo, na masangalang so kamot, masasaw o kanayo, na ogiring ka sawan, kakaginaya. Ani saya, na abasi, ago da pamoni, sari dona kawali, ingna bangasi, magano la pamoni. Maniranda abang naka, aziwata, ka amasa kita papikir, di mabaloba so pangasa, na sa ibang dapat, adang pateng, di mabengkang sa so pisanan, diding, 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 sa paido, Zaga, ngada, di dn a kapagandongan, na domanga ginawa nami, ina, maradag na si imajiti, na diding, na diding, na diding, asaki, asoradang, na mana bapa nambel, na asaki a pagari inangka, na mana pelipunasan, talido sa kadandaman. Inganding, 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 mana si Baya Sara. Inganding, inganding, kada malanggayati, kada mogetakati, kakaginan naya. Anin sara, na mana da pasoki, pana magoda sa komapas. Ba adan oda. Inganding, inganding, na magetawa ko mona. Sa ba adan oda. Na niya pambasinoda mo i manga ginawa ko ani, na niya pambamipapayag sa nakapiniya. Agawida na di noged kaolala, sa pitalo a kapalay, ka kaginayan i sara, na aya ko di kapalay, padaman sangkani pada sa apiya andang awa. Abangonan, taman sangkani lala, sa picandaw a dalapa, na pepanganonan sa ti, kapakoliya ko sawa, na ding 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 ni, na may pembetaralaw, kakaginan niya. Anin sara, kena daged a paglago, ba aradang kani, na temo ba sa balino, di mangoda si Paloma, kakanan o di kagada, ila kiba kabatalo, sa apiya andaw a bangonan, na di ako ron pakasangkan, na da pama. Kaya ti, kada mo katakatiga, ka ilangan ko gagalo, di ragining a tiga ko. Yo, hina yan, timo. Ni, kinakangatan ka, ano? Yon, timo ko sa kono.